ihmut suah hun ahih hangin ah, a hak tentan mah a hong hanciampih makaite na hih manun ah lungdam mahmah in ah, a hak zo lote zong hanciam pha mahmah na hi uh cih kithei in ah, kua papi khat gen dan ah, biakinn sunga ka ihmut a suah gige pen lamdang na sa kei un, ka pa inn ah ihmu hing a cih dan ah. Pa inn ah ihmu i hih leh zong a kitelsiam hi phot ni in ah. Tutung in ah spirituality cih pen tomno cik khat in ah i gelh a, a kicing hi het lo in ah, a diakdiak in ah tua tuni a i gen ding pen bang a picing deuh a gen ding a kisam hi in ah, hiah Sia Zam Bawi aman zong tu laitak a sin toh le a sep toh laitak zong thuah kawm in ah, tua spiritual formation kici pen bang kha 6 tak sin ding a kikoih hi in ah, kha 6 sunga sangnaupangten amau nuntakna zong gelh ding, tua ciang a sin ding uh laibu zong kipia in ah, a mimal takin ah kei kei bang tua spiritual classic kici in ah Richard Foster in a gelh, spirituality i cih mawk pen kha sung kalsuanna taktak ah mi a na picing, a na picing mahmah tampi na na om hi ta cih Pasian in ah ka mit hong honsakna lian mahmah in tua tungah. In tuni in ah laimai 39na en ding hi hang in ah, laimai 39na ah ken tua discipline, spiritual discipline cih pen kha thu a kikepzia ci dan in ah, kikhalzia, ki-ukzia ci in ah let ni in ah, tuzing thu General Secretary pa in ah zong tua thu lam hoih takin ah hong gen khin ahih manin ah phatuam mahmah in. Ahi hangin ah ei kha a diakdiak in ah Protestant theology pen ah kha thu sungah kalsuanna i cih pen ah ei a pen ah tam kinei het lo hi. Tam kinei het lo bek hi lo in ah, kha thu a kalsuanna i cih ciangin antang thunget cih khawng hi pian mawk ei ve, i gen tam pen. Ahi zongin ah Catholic sung bangah tua spiritual discipline i cih pen nam tampi na na om in ah, kei ka lawm Anglican Church pana, Anglican Church pana lawm hoih mahmah khat, tun bel hong beisan khin mawk ven, Japanese te. Anglican priest, monk ahih nadinga a training hong gen ahi ve. Ka training pen maw Sia Pau, Lawm Pau ci. He. Pacific tuikulh khatah hong paisak uh in ah, boat tawh, gunkuang tawh hong kha ci. Kha 3 ka nek ding an hong koihsak in ah, meh le nek theih teng koihsak in ah, tua zawh ciang buk khat om in ah, tua cih loh kha 3 sung kuamah tawh kiho lo ding, kuamah kiveh, kuaman veh lo ding, aman zong, amah zong paikhia thei lo hi pah. Tua sawnsawn a, a tua lai mun pen Japan gal lai-a galkapte tampi, Japan galkapte tampi sihna hi in, han tampi om ci hi ve tua. A tua lai-a kei guak kha 3 om ka hi, a bul tung tengin ka om ding dan ka thei kei hi ci. Suangtum khawng peuh hopihpih ing ci hi ve man. Ahi hang a kha khat zawh khawng ciang ka om hong nuam mahmah in, ka om hong nuam mahmah in, a kha 3 bang ciang kei pen tua kei guaka solitude i cih, khat guaka om i cih pen nuam na na sa mahmah. Kisinna, kha lama kalsuanna lianpi khat hi mawk ei. Tua ahih man hih lai-ah Dallas Willard kici in ah hong sihsan ta in, nung kum 2 maw a beisa in ah hong sihsan in, amah hih ei sungah Protestant buang dingin ah philosopher le theologian a kingaihsun hi in ah, The Renovation of the Heart kici laibu a gelh pen, Dallas Willard gelh pen, a bu ka sim, A kim khat tan sim, a gen khat zong thei lo. Lamdandan. A gen khat zong thei lo. Ci-in ah man mial mual tel lo. A tua pen a Mangkam theih loh maw cih thu zong hi nawn lo. Tua pen Doctor Cindy kiangah, Doctor Cindy nang hi, amah Mikangte hi ka seppih uh, hi Zambawite tawh ka seppih uh. Doctor Cindy hi na sim hiam ka cih leh aman a bu lumlet khin ing in ken zong a gen man keng ci hi ve aman. Ka lai, a philosophy a thuk dan. Thuk lua ahih cianga tua ama laibu gelh a lehna a khiatna dana laibu dang khat kigelh ahi. Tua ciang kiman pan. Tua zah a philosophy thuk ci ni, Dallas Willard pen in ah khalama kikepzia pen hih lai-ah ama a en leng nam nih in khen a, abstinence, kidekna cih lam. Tua ciang a langkhatah kizatna, engagement, hihte nih pai khawmkhawm hi ci ei ve. Tu zingin kammal i zak kibukkim kicih pen tamveipi za hi hangin ah, tua a kibukkim thei dingin ah, kidekna lam pawlkhat tanna tang ding cih lam. A langkhatah kihel ding, a va pa ding cihna lam kizatna. Kong leh tawm mawk hi in ah, solitude pen khat guaka omna ci pah seisai leng, khat guaka omna pen hih ci nong gen leng, hih Pasian mai-a tua khat guaka omna solitude a zang gigete in ah, mipi laizang nangawn ah zong tua solitude zang thei ei ve uh. Mipi lak khawng ah zong tua nei thei. En tua pen, en tua tan kinei nai lo. In ei a pen, i kha vai ding i cih ciang thu ngen henhan ding, kap zeizai ding, kikhuk ding, lei khawng tum kei ding, banga tua tan hi. A hiang hih lai-ah khat guaka Pasian mai-a Topa nang aw za dingin hong pai hi. Laigelhpa khat in bang dinga tuiphum Johan gamdai-a pai gige hiam? Pasian aw za dinga pai hi, ci ziau hi. Ei a pen mihon lak vive i ciang Pasian aw kiza mel lo ei ve. Tua hanga tua spiritual discipline ah ei guaka Pasian aw za dinga tua kihelna banga tua zatna kisam pha mahmah. Pawlkhat bang ei guaka om ciang Topan ong hopih, ong hopih phadiak ahi cih kitel mahmah maw tua. A nuai-a pen ah silence. Dimnu den ciang sam ning in ah tua munah silence pen khatvei in ah Bethel Prayer Center kici in ah Catholic numeite in ah, banga training na mun hi in. Ko tua pen tua ka sepna un ah, training ka zat uh ciang tua mun ah va zang gige. A sainu pen tawh Dimnu bang ki-it mahmah uh ahih cianga, ka pai ding uh ahih nak leh a lui tun inn lam ciah ven ah, cake bang na bawl khin zel e. Khatvei a center pen nai lel ahih ciang ka training dang khat uh ciah kawma ka va phak uh leh, hih lai-a sister nungak siangthote pen na vak hialhial a sungah, na vak hiauhiau uh in ah hopih nuam kei ve uh a. A hiang kuaman hong en lo. Kuaman hong en lo ahih cianga tua hong theinu, a sainu pen in ah damdama hong sam in ah ama khan sungah ko ni sagih sung thu ngen a pau lo maw. Ni sagih sung tua spiritual exercise a nei ka hi uh in ah, ni sagih sung amau an nekna zong kiho lo. Mi 40 khawng om ding uh hi ven. Zong kiho lo. Tua pen pai kawmkawm mah thu ngen in, tua dinsa thungen tawh, tutsa thungen tawh, gamdai, dai kiuhkeuh bangmah a ging khat zong om lo. Tua silence pen ah Pasian aw pen, solitude ei guak bek hi lo. Silence pen ah Pasian aw tampi kiza hi ci. Tua pen amau bang tua kum khat ah khat vei ta, ni 7 sung tua bang spiritual exercise ka nei uh hi ci. Nang na gen nop khat om ding hi tua, tua mun. 2016 kum in ah, hih bang solitude kici den a siapa gen bangin ah, ko zong na sin kha ka hih ciang uh ah experience kha lo, tua bang experience nuam ka hih ciang un ah, numei makai North East India 10 samkhawm in ah, Catholic Retreat Center mah ah zan nih giak ding, silence, Pasian tawh, Pasian, dai dide a Pasian aw, ci mai ni, Pasian tawh hun zangkhawm ding cih pen, tua solitude pen zang nuam ka hih ciang uh a, bangci limlim hiam experience ding ci-in makai khat in ah hong paipih in ah, ko numei makai 10. Tua pen zan nih sung kiholim lo ding, ko bel kiholim lo luat bel haksa sa ka hih ciang, i khatveina i ciah an nek hun cia bek kiho ding. Tua cih lo, ei bek a Lai Siangtho sim a, tua pen ka makaipi nu'n bang hong genpih hiam cih leh, no makai, nasep gimtak a semte na hih ciah, hih bang hun zat ciangin ah a zat ding dan hong genpih e. Tua pen gimtak na hih uh leh zong, nailang sung khawng zong na ut leh zong lum hithiat un. Na taksa pen gim ahih leh zong tawldam un la. Tua khit ciah Lai Siangtho sim. Tua na sim ciang un ah, awging tampi, tua Lai Siangtho quiet time bang i sim ciangin ah, i sep nop teng hong suak pahpah hi ve. Tua teng in hong buaisak. Tua hang a notebook khat tawi un la, na sep nop teng hong pai teng gelhkhia le uh cin. Tua khit ciah koihkhia un la, thu ngen. Tua khit ciangin ah laibu na sim nop om leh zong sim. Tua bangin hun zang un ci e. Kei bang a diakin ah action oriented na khut nasep tawh a kiva mahmahte hi zaw ka hih ciah, tu thithiat pen U Pau Pu in hih thei zaw in ah, ka mizia uh kibang het lo in ah, amah sun 9 lai sim a tu thei ve. Kei pen minute 10, 20 ka tut leh zong sem nuam pahte ka hih ciang a haksa sa e. Tua pen, tua bang a ka tut uh ciangin ah, tua bang sep nopte awging tampi kiza hi ve. Awging tampi kiza in. Ahi zong tua awgingte i zak khit ciangin ah, tua ci a Pasian thu mah tawh tua ci a sim a i om ciangin ah, damdam in ah a awgingte pen hong dam hi ding. A ni nih, a ni khatna bel haksa sa hi. A ni nihna bang ah, tua bangin ah gamdai hithiat a, Pasian tawh, ci mai ni, Pasian in hong hopih nop, hong gen nop, Lai Siangtho tungtawn pan maw, laibu i simna pan maw, tua bang kisinna ci ni, experience nuam ka hih man un ah, tua ci-in ko makai sagih, 10te ka va paikhawm uh a. Tua bel experience manpha ka sa a, a kihih kik mengmeng zo kei a. Ahi zongin ah, inn ka om ciangin ah Pasian in, a diakin kei den a i gen mah sun nasem, activity oriented ka hih manin nitak mah khut nasep kin ka hih manin ah, ka mizia pen tua mah hih man, leadership style siapa, Sia Zam Bawi in hong makaih bangin ah, Pasian aw, vision thak bang, vision i cih ciang maban kalsuan nading, sep nading thak hiam, bang hiam bawl ding veina khawng Topa in hong piak ciang zan kim lai khawng hi nuam mahmah hi ve. Hong phawng ci ni a, ihmu thei lo bang a ka om ciang, ahih kei leh hong phawng in ah, tua hun ciangin ah siang tak a, i bang a maban kalsuan ding dan cih khawng zong tel zaw, sun a tel lo zaw in ah, siang lo zaw in, zan bang. Tua hang a ka lupna kiangah notepad khawng koih in ah, na thak, idea thak, veina thak khawng om ciang, zan kim lai a tho in tua gelhkhia in, ka gelhkhiak kei leh zong zingsang ciang a na mang zel maw. Tua bang ka mizia ahih man, silence, tua gamdai a, ei kia a, khat guak a omna cih pen ko makai 10ten tua bang ka sin uh pen tampi sin ding om lai. Tua experience pen baih het lo hi leh zong, bang a kei a ding a, a experience a tuam mahmah khat leh ka metpih khat hi cih teci panna hi e, lungdam e. Na na theih ding khat uh, nang bek a om hi napi, nang gam lum lua na hi ve. Lamdang mahmah, tua aw i cih pen tampi i sungah a gamlum lua hi mai. Tua hanga Pasian in mun na ngah lo gige na hi maw? Tua hanga tua silence i cih khawng zong sawt, tua a discipline taktak tan i tun nadinga kisin zek mah zong na na kul hi ta cih kimu hi. In kei tuah khak khat, ko mi 79 khawng hi in ah, hong makaipa in ah, tuni tak kikhop tawp a kipat, benediction kong gen zawh lian a kipat in ah, mangpha zong kikhak lo ding, zankhua kuamah pau lo ding. Zingsang tuibuk ah kisilna a kisilte, breakfast nekna ah, hih makai thusinna hi. Breakfast nekna ah i vek a kuamah kiho lo ding in ah, Bible study a masa pen nong lut uh ciang zong kuamah kiho nai lo ding in ah, kei kong dingto ding in ah, Topa tho khin zo hi kong cih ciangin ah, no zong tho takpi mah hi ci-in nong dawng ding uh in, tua ciang pau theih pan ci ve. Ahih leh nitak, a nitak masa pen mangpha zong kikhak thei lo lian maw? Ki-en in ah kinuihsan pong in ah, i upmawh sanga tua pau lo a i om ciang na a ging a tam dan. Ei gamlum lua i ciangin a ging na za lo na hi gige leltak. Tua ciang a ging om kei le zong ei sungah a ging na tam lua na hi leltak maw? Ei sung zong aw khawng, ngaihsutna khawng na tam mahmah. Tua hanga tua khalam kalsuanna picin nading taktakah khat buak gamdai cih pen na na kisam mahmah. Topa in ah, Jesu in hih bang na na zang, mi masate in na na zang. Tua pen tuni in ah, kei lawmte, ka lawm hoih uh khat, tu laitakin Afghanistan ah om in ah, amah bangin ah, amah Seattle te hi in, gim mahmah a thugen tung, Seattle pana gunkuang tawh pai a, a gamla lo khat ah tuikulh ah Catholic training center khat om. Tua mun pen kuamah pau lo. Ni nga bang ka va om zel hi ci ve mah. Pasian aw ngak in. Tua bangah aw ka va ngak, aw ka cih ciang Lai Siangtho simin hiam, hiam mahmah ei ve. Tua pa hong thusinsak pen hiam mahmah. Bang hanga hiam hiam cih leh, amau tua antanga thu ngena, Pasian aw ngak vive lakah va om ahih tak ciang, hih discipline i ci ding hia, hih nuntakna kikhalzia khat pen ei tuni-in ah i sin dingin deih hang. Antanna, fasting pen antanna mah in lep pah mai hang in ah, fasting i cih pen mobile tanna zong hi ei guai, an bek hi lo ai. Facebook tanna maw? Tun zong na hun uh en le uh teh. Bang bangin ah bang teng la, na tam la pen hiam cih en le uh teh maw? A tam la penpen tan kul mawk ei ve. An pen, an zong tan ding hi. A khum al zong a kisapna cidam nading ahih leh tanna ciang kisam ding hi. In ah, ko ka lunghihmawh khat uh bel, hih ei lam, ei gamate khawng kiangah genkhol kei zong in ah, gamdang tung Zomite kiangah kigen thei zaw deuh in ah, bang hang hiam cih leh thakhat thu ah nek le tak kicing mahmah, fridge tua, a vot, an koihna bangah sa a dim a koih meumau pah mawk uh ahih ciangah lawmte pen sa nene hi mai. Ka lai. Sa nene nene mawk leng ei sawtto mawk ding hiam, pakkual tawh khak ding cihte pawl mah zong nawh hih mahmah hong kul ta lo ding hiam, hih kikal maw? Ei hih cikhum khawng, banga a khum a al deihzah ne khol lote thakhat thu ah deih khop a i nek ciang, zong kilel thei ahih manin ah hih antanna i cih tang cih pen tuni-in ah i sin ding khat hi. Na hun bangin tam la pen hiam? Thu ngen man keng na cih bang hiam? Sang naupangte ci ni-in ah ken zong khat veivei tua MA class hilh zel ka hih ciang, sang naupangte in ah bang hong ci thei uh hiam cih leh, "Sir, assignment pen kong pia man kei hi, bang hang hiam cih leh manlah lua," ci. A tua manlah lua i cihte khawng, bawlung khawng nai thumthum khawng na en na hi ve ua. Nai thumthum khawng na en hithiat in ah, amau a manlah lua na kici hi ve ua. Thupi i sakte maw, TV zong tan kul cihna hi ve tua mun ah. TV zong tan kul. Pawlkhat bang ihmut zong a hun ciang tan ihmut kul cihna hi. Ko kha lama pa a ka neih pa uh, a ni masa ni nong gen ing in, Dr. Iben Wati pen nai 4 a tho. Tho, tuibuk ah paisuak, kisil suak, kum 60 ahih tan tuivot a kisil. Phalbi in bi kei leh kum 60 ahih tan tuivot a kisil. Nai 4 a tho, kisil gige. Nai 4 le a lang pana kithawisa a, nai 5, nai 6, nai 6 le lang tan, tua Aute Lai Siangtho pen a leh masak pen hi in, aman a leh ahi ve. EFI te General Secretary, Evangelical Fellowship of India te General Secretary sem. Nai 7 a breakfast ne in zum kuan. Ahi hang aman tua zingsang nai 2 sung, nai 2 le lang sunga Aute Lai Siangtho kum 3 sunga zawhsak ei. Tua sinsen mawk pen a zi in kum 60 a tun cianga, tun bel kum 60 hi ta teh cin tuilum bawlsak zel. Hi lai hi. Khatvei ci ei ve mah, Aizawl ah. Khatvei, nai 4 a tho, khawmpi hi in, kisilna buk ah a va pai leh Aizawl ah. Nai 4 ah kuamah zong tho kei inteh ka cih leh, mi khat in ah tuibuk ah la na sa hiauhiau. A kua hiam ka cih leh, Khasite, Reverend Maynard kici. Amah sanga kum 5 upa zaw, tuivot a na kisil lai. Ka heh mahmah hi ci ei ve man. Mi tu zinga, i zak banga tua khalama mi picing i cihte khawng maw. Ei thawh ma na tampi a na sem mante hi mawk ve uh. Na tampi na na sem man hi mawk uh. Tua pen i lungsimah a na om ding deih hang. Frugality kici in ah, hih pen frugal cih ciangin ah, a cil cih a va leh lian ding zong hi lo. Zeksiam cih lam, banga, zang, tunin zong, zanitak pan zong za hangin ah, uangtat luat lohna. Ei a pen tawm i neih leh zong uangtat lua pahpah ei cianga, ken bel Sia Kham Note biakinn ah, Paris ah, Kawlgam nong ciah uh ciang, tathi ci ei nong ciah kei un ka cih hi maw. Tua pen lawmten hoihsa mahmah uh ei diam, tua mun teng pen YouTube ah leng kawikawi in ah, Kawlgam nong ciah uh cianga, a hau mahmah ciah banga, tuibuk zong ka zang thei nawn kei hi khawng hong ci masa kei un. Tuivot a na khuanuai khawng aw na kisil zo sawt nai het lo ding hi ka ci. Maw. In ah, hih lai-a frugal kici lian pen ahih leh, evangelical lak khawngah, mi lak khawngah, tu laitak ko tua ko sepna pen bang, ka lawmte uh, a sum nei lo maw, a sum neih teng uh mi pia zaw maw? Amau tua hau mahmah thei a om napi, nopsa mahmah om thei napi, amau mi huhna zang ahih man, uang lua zong kizem lo. In ah, a uang lua zong nungta lo. Tua pen amau a teel ahi ve uh. In, hih lai-ah Rick Warren gen leng, million 1 le teng 25 a laibu Purpose Driven hong ngah tak ciang, Rick Warren in ah a mawtaw kum 6 a zat pen khek tuan lo, ci spot ahi ve uh a se. Kum 6 a zat pen khek lo. A inn pen khek lo. A puan zong khek tuan lo. Maw. Tua ciang kum 20, a pawlpi un kum 20 khasum a na piak teng aman loh kik ahi ve. Tua million Million val nei leng ei bel millionaire hi ta kici nuam pah ding hi hang a, amau a mawtaw khawng uh khek lo dihdih hi ve uh. Tua laitak ei ve frugal i cihna tak maw. Mi huh in amau bangci ding e, uangtat het lo a nungta, tua pen tua khalam a picinna hi, khalam a nuntakna hi. Tua hanga tua i siadawpa in ah a gen, i mawtaw khawng khek leng hong cici mawk uh in ah a cih tua kammal tak pen ei. Khat veivei i mawtaw khawng min tai thei lai buang hi a hong cih, hong cih le zong phamawh sa khol kei leng tai tai lel lai ciang maw. Chastity, hih lai-a chastity cih lian bel sianthona in hong let mawk veng in ah, sianthona bek hi loin lungsim le ngaihsutna ah picinna le sianthona lam kawk in ah, ci ni in ah. Tua ciangin ah sacrifice, kipumpiakna. Hih lai-a kipumpiakna le haksa mahmah ing in ah, kithoihna va cih ding lah hi kei in ah sacrifice pen. A iang kipumpiakna lam kawk ahih manin, tua ah Pasian mah zong a, Pasian lam mah nga a, sianthona delh tangtang a kipumpiakna. Tua bangin ah ngakna ci ni in ah, watching, lamen taka Topa lam etna. Hih lai-ah ngakna cih bek hi loin, lametna zong cih theih in cin, a iangin ah Topa lam lamen kawma nuntakna. Tua ciangin ah hih lai-ah secrecy, thusim muh loh ci-in hong let ing in ah. Pawlkhatte bangin amah bek in ah hih nisim ciamtehna pen ah Pasian tawh amah kikal gelh tangtang ahi ve maw. Pasian tawh amah kikal gelh. Tuni ka khalamah zawm kisa mahmah ing ci ahi zong, tuni khalamah Topan kammal thak hong pia, hih la tungin hong phong ci ahi zong, hih thu tungtawnin kei ka nuntakna thupha hong pia ci ahi zongin ah, tua bangin mi nuntakna ciamteh khawng na na nei in, amau mimal bek in ah. Hih i gen ciang tua spiritual formation ah lai-at loh bu khat hong pia hi ve ua siate. Tua pen nang bek in ah nisim a na na gelh ding, na khalam nuntakna na na gelh ding kici in ah. Ka laisai. Aw, ya, Sia Zam Buai in ua lai tawi linlian ei. Tua pen ah a ni zong a mun zong kigelh in, tua mun ah kei banga ka etkik ciang ka khalam nuntakna kha guk sung hoih taka kigelh ahih man na thupi mahmah hi ve aw. Tua This is My Father's World cih la pen, tua pen ah banga In the grass I, bang hi ta tua, In the grass I hear him pass by ci hi a. Hih lopa huihmutna ah ka Pasian pen in ah tua lam hong nawk cih ka mu in, cih pen tua kei, tua mun ah, tua ka spiritual journal ah zong gelh ka hi ve. Min hih mun khat a tu in, huih hong nung hiauhiau in, tua a lopate khawng puk diamdiam a muh ciang, aw, ka Pasian hih lai-ah hong pai hi cih la a phuak hi ve. En zong tam veipi huih mut mu in bangmah mu lo. Ei a pen ah, ken bel ka cih theih zel. Min sihna manna tungah la na phuak in, tu tan a i mawhna i dahnate a phua ding Jesu i lawm Joseph Scriven in a nu hehnep nading khawnga na gelh in, tua en sa in, en zong hehnep nading la bang phuak thei beek leng hoih ding hi a, a si a mang lo lah hi tuan lo hang a, i nuntakna Pasian in tua i mit hong peuhpeuh mah leng, i muh ding tampi na na om. Tua hanga thusim i cih ciangin ah, Topa tawh i kikal lam gen kei ve hi pen a maw. Tua Dallas in a gen. Ahih leh a banah a langlam en le uh teh. Engagement, kizatkhiatna, kihelna, cih pen ah study, laisimna ci-in ah hong let pah lel ing in ah, ei mi pen laisim lo. Siapite pawl in ah hong amen mahmah in um ing in ah, khat veivei pammaih ka sak dan, laibu hoih tampi om in sim het lo a, mi sim sanga ka ki-om hi ta zen hi ve. Nang hong sim inla, hong hilh inla, hi lai hi ve tua zong. Ka laisai, ei a pen tua bang tawh nungta kihi in ah, tuni in ah Sia Ciang Buang hih kong gen ciang ei mi cih in hong gen kha ing in, Manipur Baptist Convention te, Baptist Convention makai Association 29 om in ah, kei hun va zakpih ka hi ve, nidang. Ahih leh hih ci a ci, tukum sung in ah laibu nga ka sim, Association Secretary ciat, mi 29, le Manipur Baptist Convention a mission te bang a tua makai teng. Tukum sungin laibu nga ka sim a ci tengin khut zak un ci. Kuaman zak lo. Kuaman zak lo. Tukum sungin ah laibu thum ka sim a ci nih in zak. Tukum sungin laibu khat ka sim cih leh 10 khawng in zak. A dangten zak ngai lo lai. Hihte makaipi teng ei. Tua ciang kei zong lamdang sa lua ta ka hih ciangah, no thu gen lo maw cih leh gen. Ahih leh bang gen ka cih leh khat pang ding teuh in, ko maw, hua lai-a huate biakinn ah ka gen pen uh tawmpuah in hua lamah gen. Hua lai-a pen tawmpuah in hua lamah gen. Kum khat kizang thei ci ve uh. Ka laisai mawk peuhmah, association makaipi kici. BD ciang zo khawng ei ve uh tuate. A BD zawh pen amau Lai Siangtho sim kul nawn lo zah dong a ngaihsun phial. Lai Siangtho bek sim lo maw cih ciang thugen nading mun sim ci zaw mah lai. I Lai Siangtho sim dan zong maw, sermon ding a om bek ciang sim hi leng kilawm ahi ve. Tua hanga tutung hiah makai hong paite, lai na na sim leute ut lua maw. Lai na na sim leute ut lua. Laibu pen lawmbawl leute. Kei mi inn ah ka pai ciang laibu bang nei cih bang en masa kei ve. Kualta, Aimungte naupa, Zamkhai. Zamkhaite inn ah ka giah uh leh ka laisai laibu a na tam dan lawmlawm. Laibu tam lua a tung a khan khatna sungah ka nupa uh a ka giah nading mun uh bel awng mahmah mah. A iang a dang teng laibu a dim ahih ciang lum zaw ding maw, sim zaw ding cih zah dongah ka tha nuam ahi ve. Tunin tua uang gen nuam hi ang ei. Biakna, worship, hih pen mi tawh kihelna ahih manin ah biakna, celebration, hih lai-ah pawi bawlna ci-in ah hong let ing in ah, a taktakin ah nekkhawm lam kawk zaw deuh ei ve celebration hi. A taktakah nekkhawm, mi tawh kihel a, Pasian ankuang nekkhawmna, Topa sabuai zatkhopna, tua ciangin service sepna, Pasian min tawh sepna, inn phiat a siang pen i cih tua mahmah zong manpha khinta. I nuntakna tua banga nuntakna, thungetna, siate pen ci ei ve ua. Pastorte pen i pheituam koi lai kek masa pen le hoih hiam cih leh i khuk mun kek masa pen le hoih hi ci ei ve ua. I tawlam kek masa gige ei ciang nawngkai mahmah in ah. I khuk din tam mana i khuk mun kek masa pen le bel. Tua i cih ciang tu lai-a a vangte khawng lei-a, khuk vangsa khawng teng leng bel min, siapa in thu lim nget peuhmah ve hong ci kha mah in cin. Bangbang hileh tuiphum Zo, lo, John the Beloved, Johan, Jesu nungzui Johan. A sih ding ciang a khuk pen, hih a khuk pen, bangci a, lawi lo kai a ngawng a khauh gawp maw, a vun sah gawp, tua tawh kibang linlian ci. A khuk dindinna pen a vun sah gawp in ah amah khuk dina Pasian na sem. Tuni-in ah thungetna i lim neih mahmah ding. Mi tawh kikholhna, tua ciangin ah thumanna, tua ciangin ah mawh pulakna. Ken bel siam nuihna in zong gen thei ing in ah, i zite khawng mah tawh zong i mawhna pulak pahpah leng dam pahpah maw. I pulak nop phet loh ciang ei ve nawngkai. Nang pulak masa ve ci khawng ngak ken kan pian leng nawngkai mahmah in ah. A bana pen na na et uh ahih leh, Richard Foster ahi in ah, a min kigelh kei in ah, Richard Foster a nuai-ah Dallas Willard le Richard Foster cih hi in. Richard Foster in ah tua khalam discipline pen nam thum a khen in a laizang a lian pen hong let keng in ah, ta lo sak ka hih ciang, a tel vive zong hi lel hang ci in ah, meditation, inward, sunglam a dingin a man khatna, sunglam a ding cih ciang ei mimal, eima pumpi sunglam, lungsim lam, meditation, ngaihsut ngiungeuna cih lamin a let leng hoih dingin ngaihsutna ci-in ah hong tawh leh ing in ah, Pasian thu ngaihsut tohtohna, tua khatna. I kammal ah Pasian thu mah tampi paikhia leh, i gen tam pen zong Pasian thu mah hi leh meditation kisam lua. A taktaka meditation i cih pen nei mel lo mawk hi ve ang. Ei a pen devotion zang ding ci-in la va sak ek hi lai. A meditation cih zong om mel lo. Khat ka kihelhna khat hong gen leng, South India hi in ah, makai hi in. Tua makaipa in thu hong ngetpih phot ei. Khut hi ciang koih khiasak in ah, hong nuamtaka hong tusak ci ni, hong tusak in ah. Tua tut zawh cianga, aman ah thu a nget zawh ciang, mitsi ka hi ve ua. Amen om lo, amen cih om lo. A thunget hong zawh cianga tun Pasian kammal a sang dingin khaici vawh bang hi leh, no a leitang hi uh cin, a sang dingin na kithawi un ci. Pasian kammal a hoih damdama hong sim in ah, a sim zawh ciang, tua hong sim minit 2 ngaihsun ding ci. Tua zawh ciang a dang hong sim, hong sim toto in. Tua zawh ciang nailang minit 40 zawh bang ciang a thunget tawh hong khak phot in. Tua kong sim panin Pasian in hong hopihna a tang bang teng, kua teng na hi uam cih khawng kidong ei. A laisai gen ding hong tam mahmah hi. Gen ding hong tam mahmah. Dena ka gen bang, ei gam lum lua ih ciang Pasian kammal nangawn hong tung lo hi mawk e. Tua sunglamah thungetna bel kibang, antanna kibang, laisimna, tua bel i gensa hi. A laizanga pen, dena frugality cih tawh simplicity cih a pualamah mi muhna maw, kibang in ah, bang hi ta, live simply so that others can simply live maw. Na nuntakna pen a sensang lo in ah nungta in, tua hileh midangte in ah zong nuntak lawh ding hi cih khat, paunak khat om ahi ve. Live simply so that other can simply live maw. In tua simplicity, solitude gen khin hang in ah khat guaka omna, submission kipiakna zong, service zong i gensa in, a pualama ding tawh kisai hi in ah. Tua ciang mipi tawh corporate ci in ah, mipi ah, hiah Richard Foster in ah, mipi tawh kikholhna, confession, mawh pulakna, biakpiakna, tua ciangin ah makaihna, lamlahna, tua ciang tua celebration, Hih lai-ah pawi bawlna ci-in ah kong leh pen a letkhial pianpian hi ing in ah, nekkhawm lam kawk gige hi ka cih. Tua Pasian min a mi tawh nekkhawmna khat khat hong gen leng, Lai Siangtho sang in ah, nekkhawm a khomun hong tawisak in ah, kitawi lingleng in ah, a ne ding kisa kei ve aw tua. Hih pen Lai Siangtho sang in hi, tawi ciat. Ahih leh tua pastor pa in ah, ute naute, na khut a na tawi pen Topa pumpi kilemna ankuang hi. Tu laitakin ah kiding dimdem ei ve. Tu laitakin ah na kitotpih, na kinopmawhpih a om zenzen leh, mitsi-a i om lai-in va pai inla, lawm aw, nang tungah khial hi, hong mudah kha ing. I an i kikhek thei diam, va ci, ci ve. Ka lai sai. Lai Siangtho sang in hi in, professor-te khawng a an uh hong kikhek zangzang hi. Sang naupangte bek hi lo ei ven. Professor-te khawng zong amau a kiho mel lo na na hi gige uh maw. I siate New Testament hong hi le, Old Testament hong hi le, a tuate khawng mah zong, amau zong a kiho thei mel lo khawng mah na na om in ah, ging tawlkhat sung pen, tua cia hong maisak in, hong maisak in cih bek hi lo, pawlkhat bang kap kei, kikawi kei. Ka lai Topa lungdam ei. Hih hi ei an Topa. I nek ding taktak cih pen hih zen ei cih kiman. Hong manpha mahmah ei tua pen. Hong manpha mahmah ei. Topa ankuang cih pen tua na na om taktak hi ta uh cih i lungsim ah om le ding. Hiah kikupna hun om ken cin. Ok. 2:15 tan. Oh, ok. Ok. Alright. Dallas Willard le Richard Foster genna panin khalam kikepzia, ki-ukzia bangteng i zat theih pah om na sa hiam? Bang hangin tuate kisam na sa hiam? Zomite khalam kalsuanzia picinna i neih theih nadingin bangci kikep ki-uk kisam, i kisam hiam ci ni in ah. Tuni-a ei khalam a picin nading i cih i ngaihsutte, hih tua i genna pan ei ate zong sia cihna hi lo ai. Ahi hang kei nong telsiam ding uh, Dimnu in nang thu na gen ciang, khauh gen lua in zong leh gen thei zel in hong ci in ah. I zite khawng bek mah in hong ci thei ahih ciang, a midangte in la hong ci khol lo ahih man. Ei a pen ah, tu na gentehna in khawmpi bang, mi bangzah pha, hi phot ahi ve i kidot. Khawmpi a nuam hiam? Mi bangzah pha, gan bangzah kigo, cih khawng ahi ve. Tua ciang la pawl bangzah om. A tua la pawl tua zah kisa, tun zong ka genkhelh leh hong maisak un la. La pawl tua zah kisa a, tuate khua la pawl sak hangin ka piangthak hi a ci la om lo hang a. Tha ka ngah hi a ci bilbelbel ki-om mah maw. Ahi hang tuate la pawl hong sak pan kei ka nuntakna kikhel vilvel cih zong om khol lo hi. Thadou Baptist Association ten ah kum 100 cin mah a kei thugenpi hong zang. A lasak uh ka ngaihngaih ciangah vantung lam la vive sa. Jerusalem na nop ding dan a lasate khawng ka et ciang khangno moi vive. Ka thugenna ken khauh taka gen hi. Ute naute, nong lasak uh sia ka cihna hi kei. Ahi hang ka lungkham khat om hi ci kei. Hih leitung bangzah taka Topa na puah nuam hiam cih en la a sa loin, a lai a nop ding dan, hih lai a nop loh dan cih bekbek phuak den maw. Tun zong na theology uh maw. N. T. Wright in After You Believe cih laibu sahpi kilei. N. T. Wright in. Tua i a gelh but laimai 300 khawng hi. Tua sungah a gen nop tak pen hi ei ve man a gen nop tak. Pastor tampi tenah mi teng vantungah na tunpih nuam uh hi ci ei ve man. A hiang Pasian in vantung pen no kiang hong puak nuam hi ci ei ve man. Pasian in vantung pen no kiangah hong puak nuam lua. En hih leitung nusia dinginah maw, a khualzin pak hi ve hang. This world is not my home. I'm just traveling through maw. Tua theology pen kisang nawn lo ei ve tun. Oi, hong Sia Pau Pu zong paikhial hi ta hi, hong nong cih phial uh leh. I'm not just passing through. Ka pa leitang hi. A it leitang a om hi. A lui zong aman a it hi. A sing a mual zong ka pa in a it hi. Ni khat a bawl zawh in a etin hoih mahmah a cih tua ah hong tengsak hi. Tunin Pasian ta ka hih leh kei mahmah in zong tua vantung nopna pen hih lai-ah ka inn sung uah, i minam sungah a zang dingin Topa in hong deih hi ye ve aw. Tua hi ve N. T. Wright in a gen. Vantung pen Topa in no kiang hong puak nuam lua. No lah na mi teng uh vantung a sawlto nuam lua ci e. Kileh, kipelh zangzang leng kilawm maw i vai pen. A taktaka tua i khalam picin nadinginah tua i kalsuanna khawmpite zang lo ding cihna hi kei. Ahi hanginah en bel sial 10 kigo cihte pawl khawng a min ngaih mah ei maw. Ka laisai Nagate ah pai leute maw. I hek, hih lam hek sa kikhai. Ua lam hek sa kikhai hi mai. Sa tam mahmah. Hih zahpi kine zo ding hiam aw cih leh bel, ni nga bang sa nek pen bang amau nene le lai ciang phamawh vet lo. Tam gen nuam lo hangin thukhupna hong pai ning e, thukhupna. I teng gen man kei leng, den ciang inn pualam khawngah, banga nupa khawngah kitot zong om kha thei ahi ciang. Paupu na hih manin na paupau hi cih zong kitang kha thei ahi ciang. Thukhupna. Piangthakte mawh thei nawn lo hi loin mawhna bawl nawn lo uh hi. Kha sung nungta mite kiniamkhiat semsem a, amau ngaihsutna thupisak masa loin Lai Siangtho lamlahna thupisak uh hi. Tua zong, tuate pawl ka ngaihsutsut ciang ei a dinga kisamsa ka hih man, a thuzawhna kong koih hi. Lai Siangtho lah simse loin amau thusuak a ngah uh bek thupi a sa mite panin kikephuai hi. Lai Siangtho lah sim loin amau thusuak bek khawng thu a sa tuate panin ah kikephuai hi. Kikhamisak mahmah napi, zuau gen phamawh sa sese lo. Mite siat nading zong, gen zong phamawh sa se lote khami taktak hi lo hi. Lai Siangtho sangin thusuak thupi i sak zawk ciangin lamkhelh a kipan hi pah hi. Sawltak Paul bang kha tawh kidim mahmah ahi hangin kei kha tawh kidim ing ci-in awng awng se lo hi. A awng awngte pen, a dim lo mana awng hi nuam mahmah. Ina, amah dim lel ahih ciang beel zong maw, tui a dim ciang ging lo ahi ve. A hawm teng ahi ve, ginggingte pawl. Kha letsongte thupi bawlin kha gah i muh neu khak leh a ngaihsun khial kihi ding hi. Tua kha gah, kha letsong bek thupi sak in ah, kha gah thupi zaw kan. Tutungin laibu, David Jeremiah in a gelh Life Beyond cih laibu ka lei leh a gelh thak ahih ciang, i kha gah kua sermon na na hi in ah, sim man nai lo maw, kisim man nai lo hi. Itna, tua banga daihna cih khawng khat khit khat laibu ah na na gelh, na na hi. Kha gah i thupi sak kei leh, kha thu ah kikep ki-ukzia nei lopi in kha mi picing hihna kinei ngei lo ding hi. Tua spiritual discipline i cih om lopi a, kha lam a picing cih om thei lo hi. Brother Lawrence kici bang monastery ah mi an huan a va pang ei ve. Amah a na na sim teitei ding uh a hoih. Brother Lawrence pen monastery ah hih Lai Siangtho sangin ah ci ni in ah, phungzi sinna taktak a an huan a va kipia ei ve. Amah a tua, amau tua satsang kahte hong pai an ne, an nek zawh ciang a kuang uh aman sil, a kuang teng uh sil, a kuangpi, a um a bel a silna Topa in hih ci a hopih ei ve. Topa in ah, hih kuang na sil a, hih um le bel na sil, kei tawh kizopna, kei nong biakna, tua bang hi. Pasian ompihna pen tel lua ahih ciangah, aman hih ci a gelh ei ve. Kuang khawng ka sil a, a gin ciangin ah, tunglam a tua phungzi Lai Siangtho sang kah naupangten Pasian phatna aw a gin tawh kibang, ci ei ve, a gin tawh kibang, a kuang gingte. Nekkhawm ne bangin ka kimu hi, ci ei ve amah. Tua kuang sil a, a tut a, a kuang sil pen nekkhawm ne lai bangin ka kimu hi. Topa in ah hong ompih hi. Ute naute, tua tan a mi kha lam ah na picing uh hi. Kha thu ah kikep ki-ukzia nei lopi in picinna kinei ngei lo ding hi. A vekin na zat pah theih loh hangin nang tawh kituak zaw deuhte tawh na na kalsuan ding hi ci ni in maw. Khat veivei ei ngaihsutna Pasian in hong hopih cih kampau tawh i kalsuan kidop huai hi lo hiam? Mi khat in hih ci a ci ve. Pasian in hong hopih a ci pahpahte pawl bel kei ka lungnuam pha lo hi ve aw. Ama ngaihsutna zong hi gige ta lel ding ve aw, tua zahzah zong hopih man kei vente aw, ci maw. Ka ngaihsut ciang ci hi le bel thu khat. Pasian in hong hopih in ci pahpah. Tua zong tangzang zat lo kei leng ut ka hi ve. A hang bel kamsangte khawng in ah cian sinsen nuam ei ve aw. Pasian in hopih het lopi a kamsangte khawng a tuah uh nuam khol lo ahih ciang maw. Pasian in hong hopih cih pahpah zong tangzang zat kei leng a ci ka hi. Kha sung nungtate nuntakna siangtho lam manawh hi. Paubanna nei nawn lo hi loin mawhna kici khempeuh pelh sawm hamtang hi. Hi zong kisam mahmah. Sum le pai i muhna gina het lo, ahi hangin Pasian tungah lungdam kohna tawh i siansuah zel pen kha sung nungtate omzia ding mah hiam cih tawh dotna tawh hong khup hi mawk ing in ah, ko lamah Pasian hehpihna tawh khangmoi zaw deuhte, ko nuai lam sawnate ci ni in ah, tu laitaka kum 30 gualgualte pawl inn thak ap ding, mawtaw thak ap ding, a ngahna na inn thak pen hong dong mai leng na ngahna a siang hiam ci-in ah, a sian kei leh ken hong ap thei kei ning a ci ngam pastor om tai ve ko lakah zong. Lamka zong maw, a sia vive hong mu het kei uh a guai. Ko zong AK khawng tawh vakvak ding khawngin hong mu sam kei uh a guai. Ka cihnopna, hih zah na lamkhiat nadingin ah na sum siang hiam ka ap ding leh ci a, a siangtho kei vet leh hong ap dah mai ning. Hong telsiam in cin ap lo ngam om kei ve uh. Khat pa leuleu tawh zo ni. Khat pa leuleu. Tua ulian minister i cihte, kumpi ate in ah thungen ding sam. A inn sunga va lut in ah thu ngen ahi ve. A nget dan pen, Topa, hih inn bangte ka et ciangin ah hih gam sukah tui lak nading, maw, tui lak nading banga pipe pen, pipe lawng lei nading khawng hi dingin um mawk veng in ah. A bang langlam ka ngat ciangin ah meikhau lei nading khawng hi dingin zong um mai ing. Ka laisai amen cih haksa sa mahmah uh hi ci ei ve tua pen. Amah a nget zawh cianga pai, a pai sawm leh kamsang a inn sunga lut zah a ngaihsun ahi ve uh amau. Lawmpa lau het lo lel ahih ciang sum tawh delh, sum tawh delh in aman kei sum la ding hong pai lo. Tua ka gen teng gen ding a hong pai. A cih ciangah a sum bang behlap zaw lai. La tuan lo ei ve. Tulai zong kamsang kisam lua. Prophetic role i cihcih pen tua mah. Topa in ama kammal hong pulaksak henla, kei ngaihsutna pan i cih sangin Pasian in hih ci hi. Billy Graham in The Bible says a cih bangin Pasian kammal in hih bangin ci hi ci a makaih thei dingin Topa Pasian in thupha hong pia ciat ta hen. Dr. Pau Pu in ah tua hong hilhna tawh kizui in ah, ko ka nupa un ah hih course, life spiritual formation course ka lak laitak un ah khat veivei practice ka bawl laitak un solitude, kei pen khat veivei Chiang Mai ah pai in ah tua Seven Fountain a kici LC phungzite i omna mun khat ah kal khat ta bang om thei zel ka hi ve. Telephone ka khak lian ciang banga pen leitung pen kei lo a tai ding ci ka ngaihsutte hehpih huai sa mahmah ka hi ve. Zezen leitung a bang a na ci tam, telephone khak lian, ka computer khak, zingsang an ne dinga pai lawmte tawh kimu kiho lo. Tua khit tak cianga phungzipa tawh kimu na, aman hih ding na sim o hong ci ziau na. Tua khit tak cianga zan cianga kimu kik leuleu, Pasian in bang hong gen a hia lawm hong ci na. A masa ni bang pen ka tun phet liana pen ka paipaina bilpite, zuleite pen ka tuntunna pan tai ziahziah. Hong kihta mahmah lai sam uh hi ve. Ni nih kawm, ni nih ni thum bang kawm khit teh bilpite pen ka kiangah hong pan ka khe khong hong liakliak mawk uh hi ve. E, hih pa gamlum nawn kei hong ci uh ding hi ve. Ganhingte khawng in zong thei. Tua ciang ka nupa khawng uh a hih solitude bawl khawm ka hi ve uh a, kiho lo nop hi ei tua zong. Hong kihopih loh sang kiho loh nop zaw hi ve. Kiho nuam mahmah tua, ze tang ci phial mawk, ze tang ci phial mawk ding ka maw. An a huan khawng ciang mah ken an huan kei, aman zong ken kuang ka sil le aman an huan, aman an huan le kuang sil, khat veivei ken huan in a ken kuang sil cih dan hi na. An lim mah mei khawng ka kici, ci nuam mahmah ka hi ve ua. Kei bang pen hong kiphat le ut ka hi ciang a lim, ka huan ni bang ahi le lim mahmah hong kici ngeungeu le a ut ka hi ve. Ahi hang aman pen va cin. Hong cih lian pen bel like hong piak lian bel Facebook a like te sang bel khauh pai zaw hi ve. Tuate an tan tawh, fasting tawh kisai, ka cidam lohna tawh kisai na fasting pen zo pha lo ka hi ve. Tua ka ngawh ci phot dih ni na. Damlohna ka ngawh ci zaw ding hiam ah. An bel lim him, ne himhim leng nopsa ka hi ve. Tampipi a thuk ding na thuk pahpah vet ding. Hi lai ve. Ina, antan pen haksa ka sak khat ahi hang bel hanciam ing ina. Ahi hang haksa ka sak mahmah khat pen bang hiam cih leh Facebook tanna ahi ve. In tu laitak bang ka Facebook page na en leu cin mu zo nawn lo ding ahi ve ua. Ka cihnopna khat veivei tua dana nop ka sak mahmah lai, ka hun hong piak mahmah lai, ka hun hong lang mahmah laitaka Facebook bang tangvau ka hi ve. In tua teng bangin tu laitak like a na pia tam cih bang ka ngaihsut ciang banga pen ka dek banga pen bang hiam ka khuasik ngul bang thu ahi ve. Ahi zongin ah hih spiritual discipline i sep laitakin ah tuni ang pai sia mahte le tuni a za teng khempeuh in ah hih pen na hanciam un la, i le hang nopna khat na hi cih teci hong pang hi ning, kuama sawl lohpi in ah. Tu-in ah tawlkhat minute 20 sung tawlnga ni in ah, tua khit tak lian tak ciangin, tuipi gal a om Zomite tangin ah Sia Pau Khai in ah thugenna khat hong nei ding a. Tua khit tak ciangin ah ken zan a ka gen ban tawmci khat hong gen beh lai ding. A tawpna a thupi mahmah, tua i kikupna khempeuh, a kigen khempeuhte laimai khat in ah i makaipipa Doctor En No in ah hong at in. Tua teng khempeuh hiah makaite in a et khit tak ciang hih khel zaw ni, hih khel zaw ni cih hong at khit uh tak ciang, tuni takin ah tangkona khat nei nuam ih manin ah, tua teng pen den tak ciang tun hong kihawm nai lo ding, den tak ciang hong kihawm ding a, vekpi in ah siapa i hong deih gen dandan in ah vaihawm ding hi hang cih, tua i tangkona peuhmah i neih khop mateng tuni in ah kikhen lo ding hi hang cih hong gen nuam ing. Lungdam, minute 20 khit tak kimu kik ni.